Oh. Oh. Ach jetzt. Den Erdball, Alter. Den Erdball. Ertu með hann? Þú var slakkað við þér. Þetta var stutt gaman. Æ, það var stutt. Hérna! Takk fyrir þetta. Þetta er ekkert það. Góttu með, Hannar er mesta fiskifæðar sem ég sé. Ertu þessu, Hvað er dandurinn? Sætti vatni í dandurinn? Höfum við þeirra flottur. Heldum við dandurinn?